caij thaum uas qaib sawv nqos laum lauj, puag thaum caij tav ces paum sawv los nqos qav lauj, ces muaj ib txiv tub ntsuag. Ces tus txiv laus laus lawm ces tus txiv yuav tuag lauj, ces tshuav tus tub ntsuag lauj. Ces tus txiv hais li no lauj, tus txiv hais rau tus tub ntsuag hais tias, Me tub, tej zaum kuv laus laus lawm kuv yuav tuag, kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm na. Mas hais li no, kuv tsis muaj dab tsi rau koj sab dab muag, tsuas yog cia tau rab ntaj thiab rab hneev tseg rau koj tau sab dab muag xwb na me tub nawb, no lauj. Ces tus txiv tuag lawm lauj, ces tus tub ntsuag nyob, ces tub ntsuag nyob tub ntsuag nkawd lub khaub tsev, ces tub ntsuag nyob nyob mus ces txawm muaj ib hnub ntuj los nag xuj xuav ces txawm muaj ib tug tub hluas ntoos lub kaus mom ntsuab ntsuab tuaj hu hu ntsuag lauj, hu hu tub ntsuag lauj, Npawg ntsuag, npawg ntsuag, koj puas nyob hauv tsev os? No ces tub ntsuag txawm teb hais tias, Nyob los mas, koj yog leej twg koj tuaj hu kuv os? Ua cas nyob txog lub lwj ceeb no, tav ntuj no tsis muaj ib tug leej twg tuaj saib kuv, tuaj xyuas kuv, cas koj ho tuaj hu kuv li ko? Koj yog leej twg koj tuaj hu kuv? Thiab qhov rooj yog kuv xwb os, kuv yuav tuaj saib koj. Npawg ntsuag txawm mus qhib qhov rooj lauj, qhib qhov rooj saib zoj no cas yog tus tub hluas Hmoob ntoos lub kaus mom ntsuab xiab. Ces ntsuag txawm hais tias, Ob npawg, ua koj nyob qhov twg tuaj? Ua cas nyob txog tav no kuv twb tsis pom dua koj ib zaug, tsis tau paub dua koj. Koj nyob rau sab ntuj twg los yog lub teb chaws twg, es koj ho tuaj txog ntawm no koj tuaj dab tsi? Tus npawg ntoos lub kaus mom ntsuab ntsuab ntawd txawm hais li no, Npawg ntsuag na, kuv tuaj no mas kuv yuav tuaj thov koj thiab tuaj vam khom koj pab kuv na. Ntsuag tias, Ob npawg na, kuv twb tsis tau paub dua koj thiab kuv txom txom nyem, kuv tub nroj tub ntsuag, niam txiv tuag tas tshuav kuv ib leeg xwb. Kuv tsis muaj dab tsi yuav pab koj thiab tsis muaj dab tsi yuav muaj rau koj vam. Es koj yuav hais li ko, koj pom kuv muaj dab tsi yuav pab tau koj, koj ho tuaj thov kuv thiab kuv tsis tau paub dua koj na. Ces tus npawg ntoos lub kaus mom ntsuab ntsuab ntawd txawm hais li no rau ntsuag lauj, Npawg ntsuag, koj txhob ntshai, kuv qhia rau koj, kuv tsis yog neeg ncaj ceeb, kuv yog zaj na, kuv yog neeg ntsuab yeeb os. No ces ntsuag kuj ib nyuag xav zog los yog xoom xaim zog thiab lawm. Ces tus npawg zaj ntoos lub kaus mom ntsuab ntsuab ntawd thiaj hais rau ntsuag li ntawd. Ces tus npawg zaj hais tias, Npawg ntsuag na, vim kuv tuaj no, kuv yuav tuaj thov koj pab no, kuv pom koj muaj rab hneev yuav pab tau kuv vim luag tuaj txeeb kuv liaj ia teb chaws, txeeb kuv ciam dej ciam av, ntsim dej ntsim av, yuav tuaj nrog kuv sib ntaus sib tua, mas luag muaj txuj muaj ci siab, kuv tsis muaj txuj tsis muaj ci. Kuv thiaj li pom hais tias nyob ze koj, koj thiaj yog tus pab tau kuv, mas kuv thiaj tuaj thov koj. Mas hais li no rau koj, peb hnub tom ntej no yuav los nag, xuj xuav txog peb hnub tom ntej no mas hnub thib peb yuav los nag xob nag cua, cua yuav hlob, nim no ceg xyoob ceg ntoo yuav dam nkij nkuaj poob pig poog, toj pob yuav nphau vig vig voog voog, pob zeb yuav ntog ntog, kig kig koog koog, dim dim dawm dawg, cav daj cav dub yuav sib ntaus daws, dej yuav puv nto ntug los mus nawb. Mas Koj ua npawg koj txhob ntshai, koj tuaj nyob rau tom ntug dej lub pob zeb loj loj tod, mas kuv thiab luag yuav sib ntaus sib tua nqis dej los mus mas kuv yog tus ntoo lub kaus mom ntsuab os, luag yog tus ntoo lub kaus mom liab os mas thaum twg yog kuv ntxeev hlo hauv lawm es tus ntoo lub kaus mom liab tshwm plaws rov saud ces nim no koj yuav pab ces thaum ntawd ntag na. Ho yog hais tias kuv tuaj sab saud es nim no tus ntoo lub kaus mom liab tuaj sab hauv lawm no ces yog kuv tuaj sab saud lawm ces koj ntsia twj ywm os, thaum twg kuv ntxeev hlo rov hauv lawm ces lawv tuaj loo sab saud ces koj yuav pab ces thaum ntawd ntag na. Ces ntsuag thiaj li tias, Ua, yog li ntawd no los npawg na, yog koj hais li ko no los cia kuv mam ua li koj hais seb puas yuav tau raws li koj hais. Ces tus npawg zaj ntawd txawm hais li no, Ua li na npawg na, kuv tuaj thov koj li no xwb, es kuv rov qab lawm, koj nco qab ntsoov ua li kuv hais ntawd na, tuaj pab kuv. Tus npawg ntsuag tias, Ua li os, cia kuv mam ua li koj hais seb puas tau. Ces tus npawg zaj rov qab lawm lauj. Ces tus npawg ntsuag thiaj li nyob ces ntuj los nag xuj xuav tau peb hnub tiag lauj. Ces hnub thib peb ces los nag xob nag cua loj li loj ces ntsuag thiaj li muab ntsuag rab hneev os coj los sam zaws tiv kos hlua hneev du lug du diav ceev npawv ho sam hneev hlua nruj nreem ho muab xub tshuaj tsau tshuaj kiag ho nim no sam kob kiag ho rau kiag xub vos tooj liab ntag lauj. Ces ntsuag thiaj li ntuj kaj kiag xwb ces ntsuag thiaj tib loo ntaj qais rau tom hav dej ces ntsuag thiaj mus nce hlo lub pob zeb loj loj tom hav dej. Ces ntsuag nce rau saud ces ntsuag tiv nag qhi nraum caws vos saud tos ces ua cas cua hlob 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 ces ntoo poob pig poog os, cua nrov vij vij vooj vooj os, ces ntoo dam nkij nkij nkuaj nkuaj poob pig poog tom pob tes nphau os, nphau vij vij vooj vooj cav sib ntaus daws os, pob zeb mas nrov ib ib dawm dawg nqis dej lauj. Dej puv nto ntug cav mas los sis laub sis lug ces ntsuag zaum tib pob ntsia pem hauv dej os ua cas dej nphau dam pem los ces muaj ob tug nab os loj tsis loj mas loj tshaj plaws li ntag, luaj kaum tsav xyoob ntsuab, sib ntswj caj dab mas nrov qiv qev pem kauv pes yeem los raws dej nqis taug lauj. Ces ntsuag thiaj li nta loo hneev ces muab loo xub vos tooj liab cuam nkaus rau ces npaj loo tos ces tus ntoo lub kaus mom tus muaj ib tug ces ib ntsuab xiab ib tug ces ib liab ploog tiag lawm. Ces tus ntoo lub kaus mom ntsuab uas ib ntsuab ntawd ploj ntais rov hauv lawm ces tus liab tuaj loo saud sib kauv pes yeem, tus tuaj loo hauv qab tus tuaj loo saum toj ces los txog ntua ntawm ntsuag xwb ntiag ces tus ntsuab ploj ntais rov hauv tus liab tawm plaws los ces ntsuag rau ntua qab caj pas tib neeg xub vos tooj liab ntsia nkaus rau ces ntxeev hlo rov hauv ces ploj ntais, tsis tawm lauj. Ces nrog dej sib npau dam, sib ntaus daws rau nrad ces ntsuag los tsev lauj. Ntsuag maj mam nkag los tsev ces los txog tsev ib chim tsaus ntuj zuag los nag xuj xuav tus npawg zaj uas ntoo kaus mom ntsuab tus qub ntawd rov los txog, los hais npawg ntsuag tias, Npawg ntsuag, kuv rov qab los txog lawm, kuv los tos koj mus nrog kuv mus xyuas vaj xyuas tsev, kuv lub vaj lub tsev nawb. Ces ntsuag, Ob npawg na, kuv tsuas pab tau koj li no xwb, tej zaum kuv yuav mus tsis tau vim hais tias kuv tib leeg xwb kuv yuav mus tsis tau. Npawg zaj hais tias, Txhob hais li ntawd, npawg ntsuag, koj twb pab tau kuv lawm, kuv yuav tsum coj kom tau koj mus saib kuv vaj kuv tsev, saib kuv teb kuv chaw. Ntsuag hais tias, Kuv yuav mus tsis tau na, vim koj yog neeg ntsuab yeeb, koj mus ntsuab dej, kuv yuav mus tsis tau. Ces tus npawg zaj tias, Txhob ntshai, kuv coj koj mus lawm tau xwb. Ces Ntsuag cav tsis yeej ces Ntsuag thiaj li mus lauj. Ntsuag mus ces no txiv Loos Ntaj ces nrog npawg zaj mus lauj. Ntsuag thiaj li mus ces mus txog tom kev ces npawg zaj hais li no rau Ntsuag hais tias, Npawg Ntsuag na, wb mus txog mas kuv txiv laus laus lawm, kuv txiv zoo siab heev, kuv txiv yuav koom dej koom cawv rau koj peb hnub peb hmos rau koj noj. Mas kuv txiv muab nyiaj muab txiaj, muab nyiaj muab kub, muab nyuj muab nees los koj txhob yuav nawb. Koj hais tias koj thov yuav kuv txiv lub kaum nyiaj kaum kub xwb no mas wb thiaj tau ua yawm yij dab laug, thiaj yog kuv tus muam ntxawm mas wb thiaj tau ua neej ua tsav ua yawm yij dab laug mus ib txhiab ib txhis os. Ntsuag tias, Ua li los ua li, koj hais li kuv mam li hais li koj hais. Mus txog lauj, ua ciav txiv zaj laug mas hwj txwv dawb qav paug, pw cev kus xwb tiag lauj. Txiv zaj laug zoo siab heev ces txiv zaj laug hais tib nroj tub mab tub qhe os los coj tub ntsuag, Me tub ntsuag, koj nrhiav chaw so na, nrog tub mab tub qhe mus nrhiav chaw rau koj so. Kuv yuav txib tub mab tub qhe koom dej koom cawv rau koj peb hnub peb hmos na mog. No ces Ntsuag mus nrhiav chaw so ces txiv zaj laug txib tub mab tub qhe os ua noj ua haus rau Ntsuag noj Ntsuag haus ces peb hnub peb hmos ces Ntsuag mas qaug dej qaug cawv tas lauj. Ces txiv zaj laug hais rau Ntsuag hais tias, Me tub, koj pab tau kuv lub teb lub chaw tsis nchuav, koj pab tau kuv lub teb lub chaw rau kuv lawm. Nyob thaj yeeb nyab xeeb luag txeeb tsis tau lawm, txeeb tsis tau kuv liaj ia teb chaws, txeeb tsis tau kuv vaj kuv tsev, txeeb tsis tau kuv ntsim liaj ntsim teb ntsim dej ntsim av. Hnub no kuv zoo siab heev, koj yuav nyuj los kuv muab nyuj, koj yuav nees muab nees, koj yuav nyiaj muab nyiaj, yuav kub muab kub na. Ntsuag hais tias, Ob, txiv huab tais zaj laug, tej zaum dab tsi los kuv tsis yuav, yog koj kam ces kuv thov yuav koj lub kaum nyiaj kaum kub. Zaj laug teb hais tias, Me tub Ntsuag, yog koj ho nyiam kuv lub kaum nyiaj kaum kub no los cas pes los mas muab rau koj, tsis ua li cas, tab sis koj hwj xwm zoo lawm. Ntsuag tias, Ua li mas kuv muab rau koj mas hais li no na, npawg Ntsuag, tub Ntsuag na, koj nyiam koj hlub ces kuv muab rau koj ntag na. Ces muab lub kaum nyiaj kaum kub rau Ntsuag lauj. Ces Ntsuag los tsev ces txiv zaj laug xa tso tus npawg zaj uas xa Ntsuag, tub mab tub qhe xa Ntsuag los nto rau saum yaj ceeb no ces txiv zaj laug hais rau Ntsuag hais tias, Me tub na, kuv tso tub mab tub qhe xa koj mus mas koj nqa kuv lub kaum nyiaj kaum kub no mus tawm plaws rau yaj ceeb mas nim no koj txhob muab nthuav os, yuav muaj nag ntub yuav muaj tshav kub, koj txhob muab kwv nthuav kwv os, mas koj ua thun mus kom txog vaj txog tsev nawb mog. Ntsuag ua li no lauj, ces tso tub mab tub qhe xa Ntsuag los tawm plaws rau saum yaj no. Ntsuag los tsev ces Ntsuag nqa lub kaus los ces ua cas tshav kub kub, nag ntub thiab lauj, nag los los ntub thiab twb tshav ntuj los ho los nag thiab lauj. Ces Ntsuag ntub nag tsis muaj dab tsi kwv ces Ntsuag txawm xav zoj, lub niag kaus no hnyav rawv thiab, nim no niag me me los cas zoo nkaus niag hnyav rawv hnyav hnyav thiab ces muab nws nthuav kwv seb kom nag txhob ntub seb. Ntsuag muab nthuav loo ces txob laug tus tub pom hais tias Ntsuag tau zaj laug muam nkauj ntxhais muam nkauj ntxawm lauj, nrog Ntsuag tuav tes rawv, nim no yaj yaum yeev tiag lauj. Ces xob laug tus tub ntxawg khib heev ces xob laug tus tub ntxawg nthe teb tshe tam sim ces cua nrov vwg ces lub kaus plam plaws ntawm Ntsuag tes yuj lias ces Txob Laug tus tub ntxawg tsawv nkaus tes nqa loo lawm ces ntsuag tib plhaw tsawv nkaus tau lub ko kaus ces rub rhe los ces laib lub kaus khuav xwb lauj. Txob Laug tus tub ntxawg twb txeeb tau lawm lauj. Ces ntsuag tau lub kaus khuav cas tsawv nkaus tau lub kaus los cov lub kaus sib kha xwb tsis hnyav li qhov qub lawm lauj. Ces ntsuag poob siab nrhav lauj, ces ntsuag xav zoj txog txiv zaj laug lo lus hais tias kom ntsuag hwj xwm zoo, ces ntsuag, zaum no ces ntshe muaj dab tsi cas lub kaus tsis hnyav lawm lauj. No ces ntsuag poob siab nrhav ces ua ciav txiv zaj laug thiab tus npawg zaj uas ntawd, ntsuag tus dab laug zaj uas npawg zaj ntawd txawm tawm plaws los hais rau ntsuag tias, Me tub ntsuag, twb kom koj txhob muab lub kaus kwv no koj muab lub kaus kwv dab tsi? Koj puas paub hais tias luag muaj txuj luag nruj, luag muaj ci ceev luag heev, nim no luag ceev, ces luag nim no txeeb tau lawm ces koj tsis mloog lus tsis noj lus yuav hais ces koj txhob tu siab nawb mog me tub ntsuag. Hais li no rau koj, kuv muab kuv tus ntxhais rau koj kiag los koj tsis txawj hwj xwm ces luag ceev luag heev ces nim no luag txeeb tau lawm, koj txhob tu siab. Zaum no tau lub kaus khuav xwb los puas chawj, kuv mam muab txoj siv ceeb no coj los khi rau koj, lub kaus no rau koj nqa mus. Koj mus yuav nkauj Hmoob nkauj tib neeg saum yaj ceeb no los ua koj poj koj sev, koj nqa lub kaus no mus tsoo na, mas luag yuav muab plig tub plig ki plig nyiaj plig kub plig, nim no tsiaj plig txhuv, plig qoob plig loo rau lub kaus no mas foom los rau koj, mas koj tsis yoom nthuav li zaum no lawm, vim yog tsis muaj hlua khi koj thiaj li muab nthuav. Mas zaum no txoj hlua no khi khov kho mas koj tsis yoom nthuav lawm os. Mas koj thiaj li los ua koj lub neej thiaj zoo os, thiaj tau poj tau sev os, ces koj yuav tsis tau kuv tus ntxhais lawm. Ces hais li no na, kuv ua txiv kuv hais li no rau koj xwb na me tub ntsuag no lauj. Ces tus dab laug uas npawg zaj ntawd thiaj hais rau ntsuag hais tias, Yawm yij, kuv muab tus muam ntxawm rau koj los koj tsis txawj hwj xwm, ces zaum no lawv txeeb tau lawm. Koj txhob tu siab, kuv tsis muaj dab tsi rau koj, tiam sis koj mus ua neej mus yuav nkauj Hmoob nkauj yaj tib neeg nyob saum yaj ceeb no los nrog koj nyob ua neej. Kuv tsis muaj dab tsi rau koj na, tiam sis kuv tej qaib tej npua nyob rau nram hav dej, koj me nyuam tuaj noj koj pab tau kuv lawm, kuv liaj ia teb chaws tsis poob tsis plam ces koj me nyuam tuaj noj na, nyiam noj qaib noj os noj dab tsi los kuv cov tsiaj koj me nyuam tuaj ntes, tsis txhaum leej twg, tso cai plhuav koj ywj siab koj noj na, me tub, tus tub hlob tub yau los kuv tsis cais, tsis ua leej twg tug, kav tsij tuaj ntes xwb, ces kuv tso cai lug rau koj tuaj noj na. Kuv tsuas hais lus li no rau koj xwb es koj mam mus nrhiav ib tug nkauj tib neeg nyob saum yaj ceeb no los ua koj poj koj sev. Kuv tsuas pab li no rau koj xwb ces tej zaum kuv yuav pab tsis tau dab tsi ntxiv lawm. Ces hais li no rau koj xwb, koj txhob tu siab na mog no lauj. Ces zaj dab neeg no nws thiaj li los xaus rau li no. Nim no peb Hmoob mus ua tshoob ua kos thiaj li muab txoj siv ceeb los khi lub kaus, mus rau tom niam tais yawm txiv ua tshoob tas los niam tais yawm txiv luag thiaj li foom lus nyiaj lus kub, foom lus zoo plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub plig tub plig ki, luag thiaj foom rau lub kaus cev los rau txiv tuam mej koob nqa los kom txog vaj txog tsev tsis pub nthuav, luag thiaj muaj zaj tshoob hais tib si, thiaj muaj txoj siv ceeb khi khov kho. No mas yog vim dub keeb chiv los mus li zaj dab neeg no. Ho los txog rau zaum no, peb tej me tub me nyuam tib neeg, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tsis hais Mab tsis hais Suav tsis hais puab thawj puab yib los tsuas mus noj ntses txhom ntses, mi ntses dab tsi nyob rau nruab dej los tsis txhaum neej tsis txhaum dab, tsis txhaum kev tsis txhaum cai, tsuas yog tsis yog leej twg tug, tsuav txawj txhom txawj cuab txawj nuv txawj ntes xwb ces yeej tsis txhaum leej twg, yeej tsis yog leej twg tug. No ces yog thaum ub tub ntsuag tau pab zaj, zaj tso cai, zaj muab los rau ntiaj teb neeg no sawv daws noj tsis txhaum leej twg li. Mas zaj dab neeg los xaus li no hais rau nej cov me nyuam tau mloog. Tej zaum nyias yuav muaj nyias zaj, tej zaum nyias yuav muaj nyias qhov hais thiab, tiam sis kuv tsuas paub li no kuv yuav hais li no rau sawv daws mloog xwb los tus ho paub lawm los tsis ua li cas, tus ho tsis tau paub los kom paub hais tias zaj dab neeg no hais li no. Qhov luag muab lub kaum los ua tshoob ua kos yog li no thiab, mus noj ntses noj qav nram tej hav dej los tsis phiv ntuj tsis phiv teb tsis phiv, nim no dej tsis phiv av los yog muaj li no. Ces xaus li no hais rau kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog li no xwb. Ua tsaug.